Prasma dia muna amang ina rahasiana asabuhi hita matok hata. Adong tulu suku imana perjolo puasa matutu sampai saunari darah buhi hita matok hata. Kenapa dosa pengalaman pribadi nami taring waktu nama Tuhan. Kenapa tulusa dia matutu rahasiana asabuhi hita matok hata. Maulihat tema di dan salutna asa masuk mahita tu pokat yang berjudul rahasiana asabuhi hita matok hata. Masuk mahita amang inang tu cukup na perjulu ima buasa matutu sampai saunari kita dang boy matok hata di sada ulau adong sada padohan na madok kacitin na soda potan jabar juhud kacitado be na soda potan jabar hata na batarida humay tutu hita rekod dot perlu di makatai di sudi ulaun ada di hita bata sudi ro hita marhat potoni jala sudi ro hita marhat sitni roha molo so di igil sian iba hata alai jut mas tutu roha molo disuruh iba madok hata ditikina patut iba madok hata. Perang-arang binoto manang persiapan manang hata sidohono ala somal na manang ala sopitro ilham taringot tu hata ngasakan jalan sanggam dohono dia ka ulaun adat nama agami. Jadi soni ma amang ina walau taringot tu konten nama dok hatau udah do nama dok toho mai tutu sampai sonari tutu tung apala maul ma ulau kami nama dok hatai buasa ma tutu mati bolo di rohanami tutu nda perjuro ala saita pada daudu adong syara tu hita ro na topet jalan naik kon hita alai olodo dapat suara olodo dang mampu hita na baruasa alas wata lehat do rohanang pikirata asa tabain tikat bulat ni keboy dah matok jala gomos tetong Dio ponon di bagasar roha cari hari begitu na somal tutu mulu dohot kita di sada ulang di pak matu kita sada na nekemat doh kata mulu doh tak ulur tapasahat tu dongat tanah di lembukta mulu satu tur kita di pak kata yang ni itu na somal na berduasa memang toho matutu tarok tok jala na hagir-gir manung mabiar alo na balik melga di tonga-tonga ini diritang imana ni rokon alo na paling susah si aloon ima dirita sendiri tohori tohoro ngayon inoron tima gabi lalak ma dang tabotong mantok hata. Jadi buhana matutu asal lanjut kami ma amang inang pengalaman pribadi hinami taringot tu nama dok hatau molo pengalaman pribadi nami ucarita majolo ate amang angget tutu adong nabui daputik sian cerita nami adorang membuka percaripon permatanggau kami dapat ma giliran nami
di bagas nami jadwal ni pertangyangan sian huria jala di huriaon di batu pado mambahit tangyang sian perje tersono ma amang inang pertortingna ala omma awal iba berdana atupe mambahit tangyang ala hiratar tulus do nama tokatai ay memang nihatao do tangyang atupe si malorong ni bon ni pipit masuk ma di cerita nami sinak keniang ima pengalaman nami nyamar hadoan itu nama tok tahun molo tumpe nama petang yang nagabi pamuhai dihami secara pengalaman dung dibuka ma pertanyaan ini ala urutan nomor 7 do mempetang yang seperjam masuk ma acara nomor syara nomor 2 nomor 3 nomor 4 nunga mulai be martabat detak jantung ibo buat sama tutu hati sehira arong na mengalili sehira arong na mangisubuti besepuri ima di nunga di acara papat masuk tu acara nomor 5 detak jantung ibo be martabat molo saati urasa arong dokter na boy macek detak jantung ibo bah suami tak be tak nada balam masuk ma tu nomor tu acara nomoron molo saati di ima doa syafaat ma saati di bain perhalado ang bohami be somit tak be hagir nami jala biar nami lau pangare para dia roha tu nomor 7 ala nomor 7 ami nama mambahit tangyang sian perjam masa matutu tu urutan nomor 7 mambahit tangyang sian perjam memang boleh diingat pengalaman ni tidak memahami tutu mambahit tangyang la suap kami ma badan nami sarki tu dinding ni jawi asal nang terira tutu getaran ni badani nah hagir-gir tapi dang boy dihukum itu tu alam marhiti sesuara nah hagir-gir gabi habotowat nung sipun hai membetang yang tupe merabalangan usuk kumatu ina teperniyang moharo anak ina membetang yang niku dia lusima merabalangan alay ba matutu warna ba napatujolo na persahalian nin na matutu sanga do ridup rohanami mamereng akka donga syahuriya di bagsat tiki tak perteri dahami bebo hinami marharup pun nasida ila jala dia ma dohono nate marharup pun nasida jalalas ima pengalaman nami pribadi malu hami siat tarung na judul sinak kanin ima nunga boy hami tampil persahalian tupe tutu marabalangan jala inna rohanami ikut do tutu lewat tahun masa-masa sisohono lamburu tiami ma tu are-are na mangiut amang di padu halio potolu halion papa nunga berat to dina percahali nak keniani tu babitu halion nunga beda nganu ngalam jago be di babitu halion ni lam tu pa 10 halion ngamago be hagir kiri ngamago be biari alanya anak ni ala nungalam di hasomal pun imana ni dokang padohan biasa ala biasa dapat mah tutu lasiam marohanan nunga balua bihami siat taruh mana pertarungan mahuruk kami di dalam medok hatai artinya di sini
nunga boy iba tampil atuk pe marhite nama bahitangnya boha tu tercakut do pengalaman nami amang inang di hari-hari mangiut musi amang inang udah hati hami mau musi akak perpunguan met perpunguan dengan sahuta nama korso piga halak do pedisi saru kau mato cerita anak tuduh halak 5 halak kami di sini di acara di ulau ini jalaris kami di pasahat mantoka bah tong dah anggo kiri memang dang magur pe alana konten nang berbeda musik mantoka ta anggo nakni na perjuli nakni membahitangnya hom do sudi jolma jadi oleh suara ni bado ditangi molo cerita nami musik molo tu nama tokada na terakhiron di mahalak do hamisi jala ris mahami di rokam tokada di sini dapat magliran ni nomor 3 di giliran nomor 2 memang sobino tu nama tokada nanti tong tambah di tak jantung bubak ingat di nomor 2 tung di nomor 3 iba mama neng tokada bubak indah nama boleh narohana mi suara ni jantung alai mo lihat ma di Tuhan ikom malua ri babi siat taruh si songoni nunga malua bi hami dia sini la mujuk joti hami ma doho jana dang hutari ke kami sapala tutu imane roko sapala naung maridi ikon marai sapala nunga songoni wilala hami baik kepada jomen sapala nang mangasa tumaguma sekaliat tajo lam hudak dati hami matto hoti ulau soni basa 10 hari sehari tu 10 hari yang pasti beda alana talea dorohanang ikut talea dorohanang pikirata asa bui tatampur asa dong perubahan atau tu na berkali-kali wah amang inaraku kurang kita mengalami sona walami onati jadi si sonari boy maurok bodo di persekolah di SD kelas 2 mahami jadi nunga boy di dokon nunga boy hami macaha bodo di persekolah anda nunga boy hami manura tasong ni ma tu konten na matok katao tu ulang nabalga kurang do memang kami alai bolu tu na berkisar-kisar 10 halak do nunga somal kami mantukat jadi iro tu nakni ikom malu do hita siat taruh sinakni alana di dok cet tangga sare do tu tangga 2 dangarong tong cuman tu tangga 2 langsung dangarong imana ni dok kon molo di konten medok hada dangarong di dok kon na instan bolo arong do na instan ya tinu horhom me iro ate beiro to dibawa santai na medok hada ini molo pengalaman na Muhammad itu medok hada din memang hagir-gir beluk tarok dabang si mandi keringat omma alu na belga jala alu na belgai diri sendiri mah na paling mau mana paling susah alo ima jo ate amang ina pengalaman nami anjak maju tu arang terputik jadi na batulus sama masuk kita dia lo tu rahasia na asabu hita matokan na perjul tali amaroha nang pikirata ala nomor situ dah artinya bono nomor situ hita nekon bu hita matokada tawan ma di komitmen di rohat tu ari mangihut bolo arong masa si songani si pangiut na maaf tablok ko mahata amar subuh me area me arong ronot kini ning dang betong amang yang bolo marsitu hita nando
warna be na bersyaja terlumumi di dongakku na baru-baru kita tahu lebih bamuka persari pionati kurang duit amat dok songoni hari ame geceng hari-hari ini abi walau dohita terborok di sada ulau dia pehut duit amat dok kata malah baru lagi boy beta lului do alasan unang betong amang songon nahu walami ima tabai lo marisi ima sarsar marang pureta perjuru alanan no di sehali di 2 hari 3 hari 10 hari beda namanya bolo taliar roh atau pikrata pos maroham unang tok sehali amara pureta lam tumang yuna dabadao tang dah poti dang naman tok namalohami ate amang na konten-konten naman tok hata kurang disajikan di internet alai sari barang ni na jago kanang jago buha batutu kita na pemula persiajar mentok hata lamang itu ni irate bayirut setor maju terbuka sedirita jangan mek maju taulah taudohodi taulah kau musai tajugul ikut sampai tamat ini tasong nomor sekolah ikut dapat do peringkat paling harus standar asa boy naik tu kelas 2 kami yang nama nombokon boy mahurok kami di kelas 2 dung malu kami nak di kelas 3 ima sahih na balga bono madok kata ima meluk taruk to mandi keringat so gitu tu oleh dong kelima bahasa betul rumah saya ti alai apa lang amang inang tabuna mulu nunga malua hita sani wah satu luk mai dari sini ni doatin satu luk mai tadi asa arong dosa rasugut ulaun nekut tu hita hapiahan terlumui di hata na mangap bulu hita do na marudang mangap kurang boy di wakil sabuha tu begitu do na puna ulaun mangap puna asin sih sabuha di konten mangap puma na sabuhi di wakil wah satuluk may dasya din jadi rasya na nakin buah na perjuro tali ang marohan ng pikret tadohoti ma perpumani tabolok kon hata marsugut terlungo biarong dongat tan mangajak tadohoti tak pala mahuay amang sehali 2 hari 3 hari si maju hita alin lang tawdu di ma tabalua maju taruta melua tabalua maju hita sian pengalan nami nak ini jadi kemalua rutong siani asa naik tu kelas 2 ala dong kata nama dong ala biasa karena biasa ima pengalan nami di perjuru sehari sarsar maraburekan di padu halion nungabe maraburekan masar sarnenga masar sarotik be batu 2 halion pawatan ba imat tong ala ni dokon niler roh hado pikiran bata borom mai bolu sada kana nahurang dinggani iman ay dokon nakani maraburekan bada tungolu hitat tong maraburekan terus jadi boleh talir roh nang pikiran tepading ke tidak nama buretan itu hari yang manginang itu hari jadi imat itu rahasia tali amarohan ng pikrata masih tutum hite sebagai serohata tarok marang di tahanon marang di bulanon ikut kudohoti walok maju si maila hita ay alo na balga diri tasadirur na paling maon alo may dah jadi tumangi natong molo ta hasamalhon tajuk jodi tajugul madohoti masuk mahida tu kategori nama do ala biasa karena biasa jala songoni do akara jahatai nasomal di bahan di konten video si songono nati nasirei bisiano do to
alai margiring waktu naik mana sida tu kelas 3, kelas 4, kelas 5, kelas 6 masuk mana sida gabi raja ada unang pala jolo tu si taruh na om maju puna percul Muhammad itu carana asabu hita mantok ada mga dia muna amang ina nunga biate satu uluk mahita si satu uluk mulai ada mah jadi tersongoni majolo video nami di bawah sedikit berita bersori-sori bahwa itu tuh dia na horak sikko terlalu mobi asa mergugu hami amang inang mambahin video-video ala suku-sukun ala konten madok haraon kurak yedo suku-sukun ni akadongan tersongdi itu lah mersiajar nin ala nang persekolahan taringot tu nama dok kata jadi siap diri kita sendiri loh berjulu tak lehar roh nang pikrata tak doh di mana mulai sian punguan nama mek macam tidak apa nak pola mahu molo cahali 2 hali kita molan gabi para pau hudur hon mana para merame ali dikilir pau patari pali malion tonga mangina tapain maju taruh tay lo manisi marabolangan masa bureta nin ala dilala hamuman non amang inang songon na hinala namun mulu malua hita sian taruh sinak moha ngabi ade tu hari manghiut ben hami pemuse taringot tu nama dokata asal lebih tekas jala mar ide itu tu martabama kadongan nataruli jalan nagabi bui mantokada kisar sadamna oras ma dia muna salubna amang inang tabi ma sian hami namak kataho